Kapat. Sağ sinyal. Kapat. Dörtleri aç. Kapatalım. Tamamdır. 2020 model Passat 8.5 Elegance paketi aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle konfor sinyalini test ediyoruz. 5'e çıkardık sayımızı. 5 oldu. Sol tarafta aynı şekilde. Ayrıca ek yakıtı da açtık bu araçta. Onu da göstereyim size şöyle. Ek yakıt miktarını da görebiliyorsunuz artık buradan. Diğer açılan özelliklere ve kurulu uygulamalara sayfasına bakabilirsiniz.